Insung Maicham, October tarik 14. A thupi: Chapona. Changtel: Jeremiah bung 13 chang 15. Ngai un, hiu in, chapo kiu in, Lalpa'n a ti. Chapona hi mihingte mêlma lian tak pakhat ahi. I kinglo kâl un ei baw pûk sek ahi. Ama panglo ah bangma i hilo ziau hechiantu i Pathian un le mi chapote hi a ngai thei pua. A mite chu chapo lo dingin ei ti ahi. I chapo uh hi i hinna leh i dinmun i hiatchian lo ziak uh ahi sek hi. Chapona hin khoi mun ah le gapha a sua ngai pua. Pathian nasepna ah hinle gitlo noksak pen chu chapona hi ahi. Chun i chaponateu ziak ah Pathian nasep leh a thiltup i suse sek ua, eima ngei le mualpho in i um sek hi. Chapo tak ah hingte hi i nung lam un midang in ei nuisan sek ua, kingailopi ma ma leu le ngaisângtu leh lungthim tak ah ngainatu a nei thei ngai pua. A chaponau chun midang a nol ua, amau le midangte lak ah kipat in zia chapona chun a koi gamla sek hi. Lal Solomon inle kiletsakna a hung um phat leh mualphona'n a hun zui sek hi, ti Thupilte bung 11 chang 2 in a ti. Pathian nasepna lam ah le Pathian malsawmna i chan phat ua leh Pathian thagau umpina i chan a, mani ah Pathian nasep a kilat a, Pathian in ei mat nasat phot leh chapo lo ding ah i pilvang uh a poimaw sek hi. Zia gual hun ah chun Setan hin matchâk dang in kiletsakna lungthim nei dingin ei thêm sek a, lungthim ah chapona nei chu Pathian in a kidak ahi ti hezing hitiu.